Сахасырын тымны кыржага хачыскан былырын илинеңер улустарга хачыбыта. Оттон быйыл бүлүү бөлөк улустарынан керген оголору баржану керени хар саңа жылынан агандыләді. Салгы сонтарда корреспондент кепсир. Бу МДСМДей кырачаан оголор кескил социальной реабилитационной кийин итилләчилере, кенелер жиктени керени эреннерер алыптақ саңа жыл бірағынығын долгуя кетехеллер. Бүгін чысқаны илі қарақтырынан көрер кенеттен кехи тұтары жолы ақтыр. Бастан көрдім чысқаны, бастан телевизор көрі әтчім, тұқатуыққа картына көрі әтчім. Оны табырын жиняқты көрдім, илетін тұттым, оны үші өнір жиняқ. Тымны өймекен сириттен чысқан сиенкі хынан харчаналын сырғалағатынан аяннан келлілер. Кырачан оғылор жон серге тымны кіржағағы батыға сылжын көрділер, үйірділер, көттілер. Кырачан көрбатық боламын, білін көрам барын. Қадыр, үшеу ай. Үшеу ай, барыта, үшеу ай, добырай бажынлар. Біз әндірін күлдерін көрді бейт, үрі әтті бейт. Онна ого хаспитана тутамия. Барам, ам басыга итагай батамантан. Ханга карам барам итагайдым. Чыскан сунтар сиригер отугар маңнай кытын үктенне. Үтүе маны жоннок кере айылгалак сире биткен үерде онна багасанатын этте. Бу калени хер хага жылынан ити истин агарда болуктун. Ок бар. Ханалар гөт. Кере хагалагындар гөт. Барта туулан истиндер. Хүтүүгүчүй хул келлин диен магаханаавына тебин добдорубай чеген чабдык жомболун барта тенге болдун жолу хоргуну кытта тымны кыржага сырыта сыллах бүлү өрүсүтүн карысты кадем баржону ыңырат акция терьер Нургуяна Харчасова Вячеслав Борисов Сахатилбиенте сунтар.